Benw di Mari. Rwy'n byw yng Nghaerdydd a rwy'n gerddor. A weithiau rwy'n perfformio mewn deuawd o'r enw Awdl gyda fy ffrind Fflir. Hi Mari. Hiya. Ti'n barod? Ie. Pan mae pethau yn adeiladu mewn y perfformiad, fel arfer dwi jyst yn trio suddo mewn i'r cerddoriaeth ac i jyst fod mewn e. A fel arfer pan dwi'n mewn e, dyna'r perfformiad gorau byddai'n neud. Can you just come here if you like? Yeah, no problem. Weithiau, mae'n mor nerve-wracking. Dwi'n gallu crynu cymaint. A mae calon fi'n mynd yn gyflym. Mari? Ond ti yng nghanol y perfformiad a ti moyn jyst neud yn dda oherwydd mae pawb yn edrych arnoch chi. So, pan dwi'n mewn y state yna, weithiau dwi jyst yn gobeithio am y gorau ac yn trio mynd mewn i'r gofod gwahanol yma. Pan dwi'n mynd mewn i'r gofod na, dwi'n trio meddwl am y stori o'r can. A weithiau dwi'n meddwl am pethau sydd mewn fy mywyd, o sydd wedi digwydd mewn fy mywyd. Neu amser gwahanol, neu lle gwahanol. A weithiau dwi'n cofio dyn. O'n i arfer gwybod pan o'n i'n ifanc. Yr enw Chris Torrance. Roedd rhywbeth diddorol amdano fe. Oedd gada fe bywyd gwahanol. Oedd yn byw mewn pace gwahanol i bawb. Oedd yn cerdded ym mhob man. Ond o'n i ddim yn gwybod digon amdano fe. Dwi dal ddim. A dwi moyn gwybod mwy amdano fe. Ond dwi moyn rhywbeth hudol fel na yn fy mywyd i. Nes i dyfu lan ar fferm bach yn Ystradfellte, lle sydd yn tua awr tu allan o Gaerdydd. Mae'r lle gyda tempo a ffurf o fywyd llawer mwy araf na'r ddinas. A mae yna siop yna, siop Rob, sydd wedi rewi mewn amser. Hi Rob. Oh, shwmae, Mari? Ti'n iawn? Yes, fine. Yeah. You all right? Yeah. Dwi actually moyn siarad â ti am Chris Torrance. Come through. Yeah? Cup of tea? Yeah. So beth oedd Chris i ti? What was Chris to you? In a way, he was like an older brother to me because he could confide certain things to him that you didn't tell the general public, you know. If I had romantic problems or something like that, I could chat with Chris and he'd give me his old advice and, yeah, like an older brother he was. So, yr unig beth dwi'n cofio yw fy rhieni yn pigo Chris lan yn y car ar y ffordd i'r ysgol yn rhoi lift i fe i'r siop agosaf. A rwy'n cofio fe'n siarad am y gardd ac yn tyfu pethau ei hun ac yn gweld anifeiliaid yn y gardd ac yn y coedwig. Ond does gen i ddim gwybodaeth am fod. I don't know anything about Chris. Pwy oedd e? Chris was, although living remotely there, some people say lonely life, but it was far from that. He was alone because he chose to be. But he had visitors from all over the world come to see him. And then when he'd be walking on the road, everybody up here would pick him up, give him a lift if they saw him. You know, he came here in 1970 and it just seemed inspirational for him. He wrote a lot of poetry about nature and what was all around him. Right, so oedd yn Bardd te? Wyt ti'n gwybod llawer am ei gwaith? Do you know much about his work? It wasn't really my thing. It didn't impress me much. The poetry, it wasn't what I was expecting. But as the years have gone by, I've read more and I seem to understand it a lot better now. Apparently Chris was
thought of more highly out in America than in Britain. He was very highly thought of out there. It was incredible, and all living in a remote cottage. He wouldn't have television, mobile phone, landline, didn't want any of that. After Chris passed, I met some of his friends from his poetry circle. Clare Potter, then she came the day after Chris died and introduced herself. She could tell you a lot more of the poetry side of his life. Yeah, she should visit Clare. Rwy'n gwybod nawr roedd Chris yn bardd. Bardd eithaf pwysig. Oedd e wedi dysgu Rob sut i edrych ar bethau yn wahanol. Efallai gallai ddysgu i weld bethau yn wahanol hefyd. Os na i ddod i nabod Chris yn fwy. Dwi ddim yn siŵr beth dwi'n chwilio am. Efallai dwi'n chwilio am ysbrydoliaeth neu chwilio am yr awen, efallai. Hiya. Nice i weld chi. Dyn nhw. Sut oeddech chi'n nabod Chris? A beth oedd e iddo chi te? So, cwrddais i fe am y tro gyntaf yn chapter, oedd e'n darllen, oedd e'n neud darlleniad. A roedd ffrind fi wedodd e, you should come and hear Chris Torrance read. Wel, fi mor falch achos mae fe di newid fy mywyd i. Oedd ti'n nabod e fel bardd pan oedd ti'n bach? Na, ond i ddim yn gwybod unrhyw beth amdano fe. Oedd e bron fel ysbryd, doeddech chi ddim yn gweld e. Like, byth yn gweld e, ond yn cerdded dros y ceiau yma. A mae dal yn teimlo fel na i fi, mae fe dal yn fel ysbryd mewn ffordd. A dyna beth o'n i'n teimlo pan cwrddais i fe am y tro gyntaf. Oedd e fel rhyw fath o fel electrical charge a mae, trwy ei lygaid yn ei llaw a trwy ei gwaith. Oedd e ddim jyst yn darllen cerddi. Oedd na rhywbeth wahanol yn digwydd. Oedd na dim gwahaniad rhwng fe a'r gwaith ac egni y ystafell. Oedd na rhywbeth rili arbennig yn digwydd. Pan ti'n siarad am yr egni fel y ynni yma, a'r ffaith bod chi wedi cael perthynas trwy geiriau ac ysgrifennu, oedd ti'n ysgrifennu dy hun? Ie, dwi'n bardd hefyd. Dwi'n teimlo fel fi bardd gyda small b, oedd Chris yn bardd gyda big B. Dwi'n meddwl achos oedd e wedi byw lle oedd e'n byw yn y bwthyn. Ti wedi bod i'r bwthyn? Na, nid to. Oedd hwnna'n hudolus hefyd, wrth gwrs. Cerdded lawr heol calch dros y ceiau, dros y giat, dros y nant a trwy bwa lwyni. Trwy drws, cwrdd Chris. Oedd e fel mynd trwy fyw drws hyd, really, yn cwrdd â fe. A beth o'n i'n hoffi oedd na dim fel small talk rhwng ni, oedd e just i mewn i'r tŷ, coffi, mas ar pys lôn oedd e'n galw fe, darllen ein cerddi, really syth i'r stwff dwys, dwfn. It's just bod mewn yr ysbryd o barddoniaeth. Yn y lle sydd yn mor arbennig, dyle ti fynd i weld, roed y dwylo di yn y ddeiar yna. So, wyt ti'n gwybod os mae unrhyw un yn byw yn y cottage nawr? Na, neb yn byw yn y nawr, a mae yna boarded up. Sy'n drist mewn un ffordd wrth gwrs, achos Chris dim yna. Ond mae yna dal y tylluan, drws nesaf yn y barn, a mae yna dal fel creadur a planhigion. Ond na, dwi ddim yna, ond mae fe yn yna os ti'n gwybod beth fi'n meddwl. Ie. Wel, dwi'n meddwl bod dyle ti fynd a mynd nôl a just teimlo y lle yna. A mae dy fi llyfr yma o barddoniaeth Chris Citrinas. A mae fe tipyn bach, mae dan bach fan hyn o ffif y fyw a oedd Chris di tyfu, a wedi rhoi planhigion i fi. A mae ffif y fyw'n rili dda os ti'n cael headaches. So, falle, gallai ti mynd nôl i'r pridd
cyfoethog o'na gyda'r llyfr, gyda'r barddoniaeth a gyda'r egni a yr awen. Praise poem to Neath. Within the precinct of your beneficence, O Neath, healer and strengthener, I come to sing your praises. Shades of blue in your silvered blackness, rolling by moss dark boulder shore. I am absorbed in the dream of you. Sun path goddess, sky stretched, guardian goddess of day. Thy white girdle, O Neath, of high-drawn water. Spring source flowing ledge by ledge, crook by gam, from sunrise to sunset. Pan dwi'n o gwmpas pethau Chris, mae'n bron fel ei fod rhywbeth ar goll, neu mae'n oer. Ac mae'n neud I fi teimlo'n eithaf drist, oherwydd pan dwi'n meddwl am ei pethau, fel y gardd ac ei tŷ, mae'n fel roedd holl fywyd yna. Ac yr ffaith fod hynna wedi mynd ymlaen hebddo fe, wedi newid hebddo fe, teimlo'n really weird. Nawr ti sy'n tyfu blod dan y gwair. Llwyddo I adael hyn, dim synwyr o'r cymorth bryn, ond mae'r taith yn llym a'r nos yn tynnu. Ond rwy'n llwyddo I adael hyn. Trwy Chris, dwi wedi dysgu bod cysylltiadau gyda pobl yn mor bwysig. Os mae un person yn gallu cael effaith mor ddwfn ar unigolyn, mae hynny'n digon. Herwydd mae'n neud wahaniaeth am sut mae pawb yn edrych ar y byd. Ti'n edrych ar bywyd Rob, a naeth ei byw yma, mae di byw yma am ei holl fywyd. Ac y ffaith mae di cwrdd â Chris, cael bywyd llawn gyda fe, ffrindiau fel brodyr. A ti'n edrych ar Clare, a roedd Chris yn tiwtor I hi mewn ffordd, yn mentor fel bywyd trwy ei geiriau. A y ffaith mae'r pethau bach na, just o wybod y dyn yma di creu effaith am sut mae'r pobl yma yn gweld y byd. Trwy dysgu am Chris, dwi wedi ysgrifennu mwy nawr. Dyna'r canlyniad. A dwi wedi dechrau canu o flaen bobl. A roedd hwnna'n step mawr I fi I gallu canu o flaen grŵp o bobl heb cael y straen o fod yn perffaith.